Sua tab tom kaus txiv qaub na. Kuv lub mom ko twb tsis ntxhua thiab. Twb tsis ntxhua thiab tab sis nej pom peb noj su ne xav cas noj hauv av tab sis tseem noj txiv qaub xwb thiab na. Tej tug yuav tuag tsis xav hais lus os. Hais li thiab. Phoj Mim mas tsis taus li. Phoj Mim tsis tau noj tshais. Phoj Mim koj tsis tau noj tshais. Nkawd tsis pub noj. Tag kis no nyab nkawd tias koj noj mov ces nkawd muab koj coj mus hais rau neej tsa no cas koj tsis noj mov na. Kuv mas tag kis nag hmo mas Maiv Kab mus tsom tau qav los mas tag kis kuv noj loj kawg, tau noj kuv luag tas zog na. Kuv mas wb yuav tuag wb sawv tsis tshua tau. Koj ntshe tag kis no ntshe hnub no hnub yuav tuaj hlais ntej thib ib ntshe koj cia siab dhau hais tias hnub no ntshe yuav pom txiv tsawb daj thiab pom txiv qaub tsis tas noj ib tug. Tag kis noj nqaij tsis xav noj, tsis mam noj txiv tsawb thiab txiv qaub. Paub tas lawm cov ko tej muaj tej yam qab qab chim noj ib zaug. Koj tias tshaib plab. Los tsis tos nej maj los noj tam sim. Tshaib yus noj yus mus. Tshaib yus los nrhiav yus noj. Nws mas cas twb tsis tau peb hnub muaj mov noj cas. Cas kuv tsis pom nws cov kua zaub ne. Kua zaub ntxav. Xav haus kua zaub. Koj zaub los ntsis mas. Tes twb tsis muaj mam li tab cov Hmoob ntawm kuv hu tau thiaj tau, tuag teb tsis tau li. Hab koom na. Ntawm no nyob saum tsev twb muaj. Muaj tias tod twb tsis muaj, ntawm no muaj. Es suav koj ntse kua zaub ua dej. Kuv ntse kiag thiab no wb noj. Ntse kua zaub yog puas tsis muab ntawm no ntse. Ntse kiag hauv na. Cau kiag xwb, paug kuv lam noj av. Paug tias yog. Peb cov no tsis txawj neeb ces noj xwb. Noj ib nrab av. Ua ib ntsis mam li zaum kiag tej tsav liag ntawd thawj ib kev yeej txaus na. Hnub tuag tsis paub hais lus tseem tab tom noj mov no cas yus maj hu luaj ne, yus maj tsa taw cas ne. Lawv hu lub sij hawm no, koj noj tsis txuag mov lawv tseem yuav nqaij tuaj cas mas koj tseem chim luaj ne. Nim mus muag nqaij noj li. Yeej tsis yuav kiag, tuaj xav tuaj, tuaj xav tuaj ntxias yus xwb. Ntxias dab tsi no? Ntxias dab tsi hais los sau. Xav tuaj ntxias yus tej khoom. Tab has hu ces tsis yog tuaj ntxias yus tej khoom, twb tsis nqa tsis tau pub luag no hu hu li. Kuv xav tias ntshe yus tej khoom me me quav zoo nkauj. Yog koj hais txog koj qhov me khoom nkauj ntxawm ko mas ntshe yog tiag peb tham paub kiag. Tab hu mas, koj puas nyob, kuv tuaj ntsib koj qhov khoom me me. Tus pog los tsis muaj txiv mas lawv txhua leej txhua tus xav tau nws khoom kawg no. Ua koj tes saib yus puas kam, kam ces teb, tsis kam ces teb rau mog, qhov koj nim txhawj luaj li. Kuv teb, koj xav yuav kuv qhov khoom na, koj nqa dab tsi tuaj kuv mas. Tsis muaj kua txob los nyab, kua txob tag ua. Muaj ib lub los qub ntawm koj mas thaub. Tsis ntsim na, kuv mas kuv noj tsheej xwb. Cov ko, peb tseem noj mov ntev ces tsis tau tes thaij li thiab ces. Ib tsam rau ib sim mam thaij os. Ib pliag ces koj twb nyob no tsis lom zem mas poj mi. Thaub muaj ntxiv lub mas. Suav koj lub qais dhau a. Pob tw loj dhau lawm thiab. Zaub ntsuab phom tom no lawm. Peb noj na, yog noj txiv qaub na. Noj txiv qaub noj ntsuag os. Nej cov nej tsis kaus, nrog kuv noj kuv tais kuv kaus mog. Peb tej no tsis noj txiv qaub, peb tsis noj txiv qaub lawv ces liam hais yus muaj me nyuam thiab no. Yus tsis muaj txiv. Qhov ko koj nim txhaj tsis ua ko yus haj cas luag tej dab ntsia yus lub plab yus cas muaj nqis me. Ib hnub tsis pom su li yom. Tsuas pom nqis zuj zus xwb. Tsis paub kuv saib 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 plab kuv nce tsis tau ntswg liag li os lawm. Kuv nkag los. Phauj no mas tsis muaj txiv. Phauj Mim, no tias koj laus koj tab koj tau tej tus hluas mos kawg li no puas yog? Yog kawg, kuv tseem tau ib tug ib yam pob tsuas. Ntswg av tas thiab lauj. Pob tsuas koj li koj muaj twg paub? Hais hnub nyoog mas Phauj Mim. Puas tsawg xyoo ua, kaum ntau kaum puas tsawg xyoo ua? 16 17 los? Tau ib tug hluas kiag, hu hu mas kuv tus tab tom hu rau koj es koj cem tus aw koj. Tsis yog. Tias hais tias peb tus phauj no laus no tab tau tej tus tub hluas tiag, thaum kuv muaj ib tug txiv laus na thiab kuv tus thaub nkawd ua zog ke nkawd tuaj tham wb mas tus ntawd nws kuj yog tub hluas tab sis nws tuaj tham tus phauj Mim no thiab na. Phauj Mim yog hmoov zoo kawg phauj Mim yom. Hmoov zoo kawg. Koj tias nej li kuv tau ib tug ib yam li Tsav. Tias zoo mas thiaj tsis xiam qhov uas koj ua poj nrauj mas los. Zoo li peb cov no, phauj Mim, phauj Mim. Phauj Mim mas peb lub zos no phauj Mim yog tus laus tab tom cov hluas. Peb sib sib tso dag na, txhob xav cas peb cov no mas yog tau ke mas lom zem. Tsis pom nag peb, kuv tseem tau ib tug hluas npaum li tus no tseem tub cawv kuv thiab mas. Koj mus nag xwb. Koj mus haus cawv twg leej twg tsub koj? Haus nram zoo niam. Xav tias ntshe yog tsaib no nag mas cas zoo siab luaj yom. Tus nag no mas lawv ua tsis noj tiag no. Phauj Mim ua ko ces zoo mas. Nyuaj laus nyuaj laus zaub mos ces yog phauj Mim. Hais phauj Mim, phauj Mim twb li keej hais lus. Ua tiag phauj Mim yeej tau cov hluas tiag phauj Mim yom. Kuv yeej tau cov hluas hluas tiag. Phauj Mim koj tham cas koj ho tau cov hluas hluas na? Txawj txawj tham mos mos liab ces lawv hais kuv yog hluas nkauj. Tsam thaum lawv tuaj pom lawv lam tsis nyiam yus lawv tuaj pom lub ntsej muag. Lawv tuaj pom ces lawv hais ua cas koj tuaj tham lus luaj, koj ntshai koj tseem yog hluas nkauj, koj yog Hmoob laus thiab. Li xwb as. Li thiab, cas koj tseem koj tham lus qab zib luaj na. Thaum tsis tau pom mas lawv, phauj Mim, thaum tsis tau pom lawv tias hluas nkauj no. Es tuaj pom lawv tias Hmoob laus no koj. Es thaum tsis tau pom koj kuj dag tias koj hluas nkauj thiab no. Thaum tsis tau pom kuv yeej hais kuv yog Hmoob laus thiab, lawv tsis txij ces lawv tias hais suab tab phauj Mim lub suab mos thiab yom. Es lawv tias koj lub suab hluas nkauj no yom. Cas koj tham lus soob no, koj tseem yog hluas nkauj ntag. Tuaj npo npo pa thiab hais lus hais txog kom tas tas lus thiab yeej laus zog. Twb tsis yog Hmoob hluas Hmoob laus xwb os no thiab mas lawv yuav ntseeg li. Lawv tuaj txog lawv puas nyiam no yog koj? Tuaj txog lawv uas nrog yus tham. Es puas nrog yus nyob no, puas yuav yus qhov khoom a? Lawv nrog tias lawv xu kiag yus tej khoom tseem zoo ib yam hluas nkauj. Los, koj qab siab ua teb, qab noj tshais thiab. Yus tej khoom tseem Ib yam tej me nyuam ntxhais. Koj lawv yeej qhia li ntawd koj. Koj tsis noj tais no koj kuv mus ncav kuj sab nrad koj tsis ntshai tsam koj noj puas tas. Yog kuv noj tag phiab mov lawm ces kaj ntug ntshe kuv pob tw luag koj lub. Koj mas, Tais Suav, koj mas phaj mim muaj hmoo qhev yom. Tab phaj mim cov niag hluas hluas koj ntshe dawm koj tag na. Nag hmo lawv ib caum kom kuv nrog lawv noj ntses puag tom ub no thiab tab muaj kuv me nyuam. Noj ntses, kom koj muab me nyuam rau kiag nyab nkawd mog. Nyab nkawd nag nkawd mus hla nplej. Koj ces koj ces luag tseem tshaj paj mim kaj ntug tej rau puas hu xov tooj puas tuaj. Ces kuv khuv xim tiag. Txhob txwm tuaj muag yog muab siab, ib yam thaum txwm los zeem peb muag siab rau qhov looj. Tus koj nyob twg? Tus ntawd Hmoob Lees os. Hmoob Lees nyob twg? Nyob tom Phuv Looj yog? Hmoob Cuab Plis. Hmoob Cuab Plis. Nyob tom twg niam lawv sav? Ub, kuv mas txog txij. Cov koj thiaj cov tsis txwm puab. Koj ces kaj ntug koj cia ua txuj mus tom Cuab Plis mus nrog nws nyob. Hu kiag nws tuaj tas tau. Hu nws kam tuaj a? Kam. Es poj niam yog peb cov poj niam no yuav teem hu nrog lawv hais cas lawv thiaj tuaj? Teem cas? Thiab tais sua lawv twb paub. Kuv lawv pheej teem kuv tseev hu tsis tau teem lawv xyov hais cas. Nim no kuv poob phem ntau lug koj tsis qhia kuv teem thiab tsam tsis ntsib tus nrog luag. Hais ntau tsam nyab lawv paub thiab ces lawv muab dab laug lawv tso thiab ces nug koj ho coob coob li kav chawj mas tau yom. Poj mim neb ob leeg neb mam tham ne, neb tias neb muaj kev zoo. Kuv xav hnov li no thiab hos. Dag, peb mas tso lus dag lom zem ha. Peb tso dag kom noj mov los qab, tag nplej los qig. Noj mov quav pob tso, noj mov quav mas tso dag tab sis phaj mim mas tej zaum nws yeej muaj tiag tiag os. Phaj mim mas nws yeej muaj tau, phaj mim yeej tau cov lus ntsau mov tiag tiag los mas lawv hais. Phaj mim puas xwb ob lub maiv thav yeej tsis tso tseg li. Thaum kuv nrog phaj mim ua ke ntses phaj mim twb ua li no tab tom no. Ob hnub thaum kuv pom phaj mim nqa peb lub xov tooj li. Phaj mim koj kuv luaj no tes. Ua no thiaj tsis nyob nyob. Phaj mim thaum koj twb tias koj mus ua zog, lub xeev tuas aws ntawd mas tsis paub koj, haj tseem muab koj thauj dhau plaws tom ub, koj tseem qw nplawm ko taw ib hnub lawm. Thaum twb txog qhov chaw ua zog no yog mus dhau twg no. Cas tus ntawd koj tias lub xeev ntawd muab koj thauj mus. Thauj mus, nyab tsis paub hais mas kuv cia tsis zog mas nyab tsis hais. Mas kuv kom nyab hais, kuv hais txog ntawd mas koj hais mas wb nres lawm no mas. Cas nws tsis hais, nws tsis paub nws tsis hais. Mas phaj mim tias lub xeev tseem muab nkawd thauj mus, nws nyab twg na? Mas muab nkawd thauj mus ib ntu deb li cas mas nkawd nplawm ib hnub ko taw mas los txog qhov chaw ua zog na. Li koj txhob tsaug zog mas. Thaum ntawd yus tso siab yom. Ntshe tsis tau dhau. Twb yuav txog tib qe mov dhau plaws thiab ces koj yog. Ib hnub tsaus ntuj mas txog qhov chaw ua zog. Hu maiv lawv muaj ib tug nyob pem ko, yog poj niam hu maiv, yog poj niam ko tuaj tos. Neb yog nres twg neb puas hais kuv meej thiab a? Es kuv yeej hais meej lawm, li cas. Nyob zoo na, peb noj su tas ces lawv cov tim no ntev, nej laj laj tos. Cov no maj mam kaus txiv qaub tag mas noj tau tsau, mov tau nqis niam. Noj txiv qaub tsis paub tsau. Zoo na yom, sib ntsib dua nawb.